Éh, cai teka mali matetujon bakal mancut jiwa pramanan I Semambang kéto. Ah, bener. Menawi sampun pepek teki kanang Siwa Dwaran. Mirib suba pepek Siwa Dwaran cai. Yén nu cai mapakereng-mapakereng lengen, maluih-luihing senjata, nguda siat cai. Sira Nyi Sumambang. Yén ati-ati adué kanang kawisayan, mengawan kelung geni datang ada singsa. Tan sida gesang pasti butuh. Kai suba belas. Kai ning raksa kaluung geni pang cai belas. Ya, yan to ning makana kadi apa? Kénkén kelnya cai to ciliu nyatua. Ni Sumambang. Ayo, kami kepuan baca. Héi, mau kelenak tanang larang. Saksaya. Ibalu sembah. Adi apa kita gigih kepalayu? Mereka. Alenganing kita sawiji. Menawa anu kita molah sewu, atah kita turun temerake. Ayo. Oh, simpan, simpan di kanan sini, si kesaya. basang. Muncrat keluar kayang Surya Kembar. Mijil keniang apa-apa merupakan Siwa Dewata. Yén jumah-jumah itu lemet, nah, dadi bocong, oyong, nah, ya, lemet, nah. Tansah pibrayan adat, watek di kanan butuh pengesase. Meja lemak kita watek di kanan sisi apa sesama. Makadi kita Sang Buta Asih, Sang Buta Tuaksi, Sang Buta Narayani, Sang Buta Purwakali. Sang Buta Kiring, Sang Buta Tekekas, Sang Buta Ladrang, Sang Buta Edan. Aja.